Vali mõni täht. A. Aken. B. Buss. C. D. Diivan. E. Ekskavaator. F. Fotoaparaat. G. Gloobus. H. Hari. I. Ilves. J. Jalgratas. K. Kala. L. Lill. M. Maja. N. Nõel. O. Orav. P. Pall. Q. R. Rong. S. Sokk. Š. Šokolaad. Z. Ž. T. Tiku. U. Uks. V. Vihmavari. Kaks siis V. Õ. Õun. Ä. Ämber. Ö. Öökull. Ü. Ümbrik. X. Y. Vali mõni number. Üks. Kaks. Kolm. Neli. Viis. Kuus. Seitse. Kaheksa. Üheksa. Kümme.